Karbi Cultural Society Donsuri Chingri Hawar Amei Kesengpon. Archi dingklui pen akemang ting pen Donsuri Hawar Arlo ansose lunbarim kanbarim jutang jubat lamlun tomo pendeng sumpot kapachan ji aphanpura Karbi jutang asong Donsuri Chingri Hawar Amei mate ad hoc committee Kesengpon. Lasong sipini jakhong achiklo ni phai engkora hini durmi arni lakha kresir kep Donsuri constituency ke parlo Dipu Rajen Ronghang arong along ada porphai kep aporpen Ronjit Kramsa pen mei charipon se Karbi Cultural Society mate Karbi jutang asong Donsuri Chingri Hawar Amei ad hoc committee Sengpon tanglo. Katogabe Chedon Sarpen committee Sengpon si Meipu Ronjit Kramsa Phansi arpu pekponlo. Lapen Kongchun bangar puke pekpon lake Vidya Singh Hanse Phansi pekponlo. Lapen Bidisar arpu pem chenglok. Katogabe bang Thom Kep sose aphan kaprek arpu pekponsi. Karbi jutang asong Donsuri Chingri Hawar Amei mate ad hoc committee Sengponlo. Donsuri Chingri Hawar Amei ad hoc committee Keseng Amelong Karbi Cultural Society Tirpiame Amepu Homsing Bay pen KCS Tirpiame pen Penang An Manpeng Kido Abang Phatum Chitongdun Anparta Rongasar Rupasar Karbi Locharle Asong Radasai Klembangpu Manpeng Kido Tum Chitongdun Si RD Doklong pen KCS Donsuri Chingri Hawar Amei Sengpondo Donsuri Chingri Hawar Amei Keseng Arani lo Bangsa komiti ke ceng sia bangke dito ad hoc committee si parjapon lo central committee to malang litong bang pen central committee president Sar Humsing Bay Labandak organization secretary dolo Sar Bhuvan Tokbi vice president Sar Kamsing Inti lang litong bang pen si litong han approval ng PCP niya bangke ad hoc committee parjapon lo apen full pledged committee istame mo Bang jelang por cingki cingwai pon pensin itum parjapon ekpo. Pini nitum Donsuri Chingri Hawar Amei ke parjap long lok bangke Donsuri ara datum an abang si ako pai ke me ise beta ke me ningkarong arani lapen furke mo along isi furke mo plang tang lo usini itum bang kroy lo. Athe ajak deng klui pen ningkan ko an pining an bangke ningkan hokke brai si sertalin talon edlo ningkan pokebra isi arta pleng edlo ana fisili to make Hawar Amei chi senglong nasi lake ise ko pailo busini to mathalo lapen non ke japon je bhansini to man ke ar punang pipon lo nili ke maipu non tho committee lo maipu lo lapen puwa ke hai Vidya Singh Hanse bangke alang liga kongchung bang lo secretary lo nasi non ke bang jelang aporhut ansu se jutang muthak Karbi jutang muthang nitum ta ke claim ponji dam ponji aphansi nitum chesik pon lo along nitum unit keseng ponji aphanta nitum matha pon lo cases unit parjab ye phanse matha pon lo lapen zonal festivals dame ke bi ponji aphansi nitum matha pon lo lasi kanduk awe da cooperation mepik rongasar rupasar tum benang lok long riasar benang lok kethegeding dak politician parti alam jipupe dharma alam jipupe kando kaweta cooperation bang meo support bang meo asong si chithaglong lo apen mesen bene tam bachun ponong Donsuri Hawar ara tumhan isi purkimo arani bole tum matha ponik lo na redak pini bangke Donsuri Chingri Hawar Amei Karbi jutang asong la Hawar Amei seng ponik lo sila so ke seng pon un bangke ilitum kadno kabe itum Karbi akhei kang thim itum ajutang ajubat nim rokom dopet pu itum jethan bom alam the along dak Donsuri arat atumta anso se jakong horang nang ke pidun thegia phansi pini bangso Hawar ke seng pon puselang litum peni dum phan nang khanik lo lapen alang tum la so Hawar Amei ke seng phan alu nang pale lo tarang solong siala so alu nang pale ateng mesin tum ta dak batai ke thom dak chingwa et pen si pini dak arni hot lo sila so arni pen ateng pen pini dak tum kado kawe yo dak rongasar rupasar do an dak chitong pet pen ni tum
Tiripia me pen men Dun Mai Phu pen Chenglok secretary doan tum wang lo masih adu ka be don sar pen ini bangso Don Suri Chingri Hawaramai keseng pon long poken ning arong lo dan ning tepon lo alang itu maya kong pen itu jutang asong Tiripia me tame ansu saya kong tepon tupo pen amen tame Chingbar pig lo Don Suri Chingri Hawaramai so Hawaramai pen si karbi doan pan ansu se Chingri pon tu unpo si ning thelo itu salah ranking alam karbi pinang dulu karbi pinang kita surat dulu je besar di waktu cuma pokok karena kita timbulong tapi saat disidin dah pinang an karbi itu kata ada konten sukses nanti labang alam na kele roka bangke aning kan bang liteng nek delo foreign tourist atum areng lo tum wang lo ha ruptalin aning kan amasi tu aman apeng pilo aja lo karbia pe lah ya pesar pisar wak lo aman pilo ajar lo nang cudeng dun pakal lo amasi ni tu mako langge sugu yunam nang poko isi ala lang sugu yuna rumpon lo solong pon lo madak takut tibulong bangke aku la sopi si gilim teklong lo masalang tu ipu bangke ore la sopi bang la an aman apeng ki do api karbi atau aman apeng nang pi pelu sipu non dak bangako tibulong silim torong bang kuson aron lo walang sa tumang na isalam ti acquisition son do ko la karbi do ko amasi tum chingwai lo la tibul bangke lim le son de mesen jipu so nge chiparai ke dolo stame kuan ma kepacit pacit hang pen laso kirip vet abain tum nonta unelang laso no tum na kung saya me seminar pen sini tum padu po hadak si rip ke rip ji lai bang no na rip mene rip itu decision dolo itame pangdang urek de masin nonta aku laso tibula long kilim bang nonta long me meeting nonta thek long bok no song si non thek long la bang tum seminar do po la bang News Desk report Northeast Karbi Live.